Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wakomori watukufu, Mngu nandzike djumwa ya leo, riswali ha salama salimina. Mwenyezi Mungu yatukuze ntsi yahatru, yairende ntsi ya maislamu. Mwenyezi Mungu yatukuze wana wa Komori, haina pvanu mwana mkomori aliyo. Mwenyezi Mungu amnike taufiki ndjema na maesha mema, na umuri wendji wa duniani na haira wa raha na nafasi. Isha ni pvapvanu leo, rizirongoa haina wakati ridjo ona ndrongoo ngazipvirao na isi tsudja pvanu ridje rizambe, zikauha, ukaka zikauha, kangaridjo kangarongozo ma cancre, sha karina ulemewa, si tsodo dja rohamba, ba ngapvo wakati ye cancre we ngudjo nda hata ngudjo elewa, ha wakati yadjo nda hata hapva dingo ye dunia ngudjo nda elewe, ha wakati hata yadjo nda hata yalawe ya mwenyezi ngudjo elewa, sha wakati ngedjo ka trop tard. Ele djila leo ngamrongozo, ndo wandru washe walo hamwe sirikali. Ndrongoze emdzadze woye, wambwa omdzadze habari. Parce que no wakati mi tsudja pvanu ndrongoze mdzadze habari, ntsina mada mendji. Sha ngamwandzo nuzise mdzadze habari ye ndrongoo yayona juzi yapvira hamwe shisiwa sha Ndzuwani. Ye wewe bo mdzadze habari, nawe Siti Faruata, na Madame Situ, nanyi nyontsi pia mlo hamwe yezi. Edja zila zo mbiriani mziono, wana hanyu ziwahundru, ngamdjo djisante wandru hindri. Yo nde mana rikudja pvanu, ridja rirongoa kana mdzadze habari, wende mdzadze akaulazimu yatrende yaheze dji, raha nasi. Hauka, wende mdzadze, amba wende mdzadze, hari mdzadze, wahe, mdzadze, nyi mwamkubali kanyi ye mdzadze. Parce que mdzadze atsuparo hima ya radandzi, wontsi na udja pvanu nambe ye mdzadze ye mradandzi. Sha ngamwandzo nimuziseni zinu nguzapvira juzi hamwe shisiwa sha Ndzuwani. Emwono ka, ye mdzadze mwenye uzaya, ye mwana wola, yakafufulwe namna ila ni mafudjari, madhwalimu, mafisidifu, Mwenyezi Mungu pvao, yadjo warumia djazila. Ye nyinyi ngamdjo djisante dje ka djazila zimhundroni. Pvalo karimi pvanu, karitsudeya, karitsudharau, sha ngaramba weze mbi zipvira harumwa entsi yahatru. Hama nde namna rikuhamba, karitsina ntsi tso tsi nde Komori. Alors, ndrongoo hama nda zila, amwezo dji pvanu, mi tsodo redjei no djano rongoza mdzadze habari. Bo mdzadze hamba, edja zila, usiku kantsi udjihundru, wangalia, zihundru Lukumani au Fati. Uono, wandru wazingare umwana haho ngwamrema yo namna ila bo mdzadze habari, udjo djisante dje. Ye wewe mdzadze Faruata, na mdzadze Madame Situ, nanyi wadzadze mlo mwangaria mdzadze habari, ntsimba weze kufuru zinu. Edja zila zimhundroni, mdjo djihisi wandru hindri. Apvange, wa washashi, wadzadze walo na dandzi. Tsina washashi, harumwa 90%, bese harumwa 5%, ndo wadzadze wa Komori walo na dandzi, wadjuwao, ka pvalo mwana, hazalwa, yadje, yafaidishe, ye yamzaya. Apvange ngamwezo dji pvanu, e udjo dopvira hamba ka ngarivumbwao Madame Habari. Yo droit rivumbwe Madame Habari. Haka habari, mwamba nyi, yende mdzadze. Wende yakaulazimu yahime yaheze dji, yaziye, eze twabia, no ufudjari ufanyihao. No, hauzingara, hatria habari, wendao. Apvo nge si wadzadze, rilo na imani, ridjuwao dandzi la mwana, ridjuwao mavuna ya mwana, ridjuwao neema ya mwana, eka mwana hasomo habala neema hadja, si karina uziya pvanu rovumbuo, wadzadze, kawana dandzi. Wadzadze kwana irumbi, wadzadze kwana imani na mwana mkomori. Apvo nge sisi wandjume, ngaridjuwao ka ngarongowao, sha kazitsuishilwa. Sha nyi wana watoto mafudjari, wana majeshi, wankudi, manuka nayi, manuka kumba, ntsimba weze kufuru zinu, nganyi ntsu yahanyu. Hako wa mzani, wotsi ndo wa mpwani mdje mfanye izo. Sha, nde madhwamana wahanyu. Nihurongoze wewe. Bo mdjomba Taifini, mwana mshe wa Ndimu, au kandza lindi mkazani Ndimu. Kodjo nika wandru leso. Au ka bo Taifi, utsidiwaze, ka wende watrende, watsoza ajabu o wana wa Komori. Wende watrende, waminimize o wana wa Komori. Wende watrende, wahime wasidjini. Okwadjihidwa wadeziwa, okwadjikufuru wadeziwa. Ngwatsauo mba hindru ntiti rane honneur yahawo. Apvo nge sisi, hayini ndrongoo zidjo pvira pvanu, sitso dja hima pvanu rizambe. Na mi ngamombo Mungu, parce que ntsudjusa mbwe mwana wa mme wola, hapvo harumwa hambu. Nanyi bo hambu, ngamonao, ikadjo, habari, na mbaba Lukumani wa mnika honi, yo nde ikadjo yastahiki bo hambu. Hauka, ngamone mwana mma hangu, monsieur le maire, yo hima apvo hatukuza. Ilimamu Azali, Ilimamu Azali. Mwana mma hangu, monsieur le maire, leo ngamhulindo uhime, uhezedji, utukuze, umnike utukufu wa monsieur Azali Athumani, izo yarende mwana mhambu. Hauka mimi pvanu tsishemeza, ele dandzi lahangu, hauka Laarifu, na Gazu, wala wahangu, sho wana wa Komori pia, wa wahangu. Eni ndjona mwana Mkomori ahundrwa ni mbi, mi tsohima nishemeze. Na mwana Mkomori ahundrwa ni ndjema, mdjo hima nidjibiwe roho hangu. Haka yo nde niombela wana wa Komori. Ngamhurongozo, utwaifini. Wetsi ndo wadjo djo hime yapvo, bo mdjomba Ndimu, unike wandru leso. Usufa Djihadi, uhime yapvo pva. Apvenge, bo Usufa Djihadi, na hano mwiso wa mwanadamu, bo Usufa Djiha, djikomeye umaruhe, wangaliye namna uliyo mwili waho, namna uliyo ziungo zaho, e namna udjisanteo, hauka mdjoka bo Usufa Djihadi, wewe, ngodjisante ka tu vas pas bien, kutsi bien hata bo Usufa Djihadi. Hauka déjà, e namna uliyo ngodjiono ka vraiment, vous êtes pas très bien. Mais apvo wakaza. Mrongozo mdji wa Dzani la Tsidje, kwa mhutukuzo. Na muhime mrongoze mwana hanyu. Ba Usufa Djihadi ngurondo nayi. Hauka nyi zidjao ngutsango, ngusaidiyo. Na ye twabiya mada zinu ntsina haba zimrisa, hauka zihimi nguzihimiliyo. Apvo nge si wanawashe. Mi mdzadze mwendza irumbi. Mi mdzadze mwendza imani. Mi mdzadze mwendza dandzi. Tsena mdjo subutu nambiye mi mdzadze mwendza dandzi. Kanga wadjo dwema, mdzadze mwendza dandzi, mi na dandzi. Hauka mi nde nazaya nalela. Mi nde nazaya ndjo dandzi. Sha ba nde wadzadze wa Komoro wendji wahao kwatsudjuwa dandzi. Sha wadungu wa hayasa. Wendao na hayasa. Yo mndru zaya, andabishe mwana, hamlele, hamombele. Mnike ze swalafa zahe ngahimi, adjo tsaha ndjema. Apvo nge nyi wadzadze wa Komori. Dini mdjo hima mréveiller. Wewe mdzadze Ambari. Edja zile namna mwana ola yakahulwa wewe uhisi. Ngazirendo wa Lukumani na Fatihu. Udjo djisante mndru hindri. Tanke mi mdzadze. Te, kawe mdzadze mradandzi. Sha, eba ngaone wakati wa uhima uredandzi, lahe mwana Mkomori kutsina wakati. Parce que fedha, ihundjo itswanya. Udiwaza ubinadamu. Udiwaza wa Uislamu. Udiwaza wa mdji wa puha. Udiwaza mahaba ya nyandzo na mdrume. Udiwaza mahaba ya nyandzo na mwana. Mdzadze Ambari. E mdzadze mwinyi ufufule mwana ola juzi, ola hatambiha, ola hazaya, hari dandzi djapvo hara dandzi, ola hazaya, yadjaone mwana he mana, dje namna ulindao wahaho wahundre mana. Apvo nge ngamumrongozoni, nyinyi mwabanyi wadzadze, ngamumrongozoni, nyi wandru mlo hamwe daula. Mshitwatwayi, na le shetwani, dini nde mdjo djuse zitswa zahanyu, bo madhwalimu, masidifu, si ngaridjo hima pvanu riduhamba. Haina zidjo rendeha nayi, ngazidjo uzamba. Na mkoze, ngaridjuwa ka ngarirongozao mawe. Sha ngapvo wakati mawe yanu, Mnyezi Mngu dju yasiso pvontsi. Yabasuwe ntsi yahatru. Haka mwono, namna mdze Athumani, yapvulwa osheo, ngamwona namna mdze Athumani, yatiza osheo. Shila sho wo, ndisho mwashihundra bo Wakomori, he. Hanyi wababa juzi, mwarohorwa, mwavazwa ze djuho, nanyi wadzadze juzi, mwavazwa djuho, mwende mwana wakantu à l'aéroport, mwakamba mhundru sheo. Leo namdjuha mwende à l'aéroport tsena, mwende mwatukuze sheo shahanyu. Apvo nge tsika udja neze djipvanu. Rilani, naye, e mwana wola, Mnyezi Mngu udjo hunika imani, ngodjo rume Komori, ustehe Komori, ulele hanyu, omdji wahaho wahuone ndro bo mwana. Amombo Mungu omdji wahe pvwe mwana wayi. Mnyezi Mngu amnikeni imani, yamnikeni subira. We mdzadze wazaye mwana wola kaufufulwa ni mafudjari wala tulilia ba ngodjo ona ndro. Be, ambu ya homa mtsandzani, udjo zina na isha ngamwambe ngarudjo zina ndro. Wala karidja iswa twamaya. Ngapvo usiku Mnyezi Mngu ngudjo rihananiza, yaresheleye ele dji lahatru, enamna rirema. Usha ngamtsutso do redjeyi pvanu bo mdzadze Ambari. Bo mdzadze Amba, angalie djazila, djeli zika ula Lukumana ufati ndi akaurema wala. Bo mdzadze Farua, sha wewe mdzadze Farua, na ushemezi. Wo mndru wahima mbanza liye bwidzi. Wendo hamiswa mwa mdji wa Mtsudje, hamwe dunia, he Ngazidja waremadji wakaulila, wadiwaza izo hamba, wadjipvunguwa, ele daho laho, wamba uzalwa djumbe, na ila tsi djumbe. Haka mwana pvulwa djumbe, weye wona haya ele daho yazaliwa. Bo Siti Farwata, aba timizi makalima mendji sha tsika udja pvanu nishemeze ledji. Lanyi wadzadze wewe Farwata, Madame Sitou, ministre de la Santé, mdzadze Ambari. Epvalo nyinyi, nyi kamkantsi, kamdja paro kantsi mwarongoza mdzadze Ambari, mwamba bo mdzadze amba heze ledji, bo mdzadze amba heze ledji. Bo mdzadze amba heze ledji. Shemeze, ngamdjoka c'est trop tard. Haka urihutsa hendji, huimila wendji waralwa hitswa. Sha hima unahane, omwiso waho. Baye yazaya ola. Yandza mhundre mana, nde namna waza waho, wandzo wahundre mana. Apvo nge bo mdzadze Ambari. Shemeza. Wale nudjo hima pvanu amba ngari huvumbuwa, ngamdjo huvumbuwa ba we nde mdzadze wazaya udjuwa udandzi. Hamdjuwo kele dandzi walira hulidiwaza. Urenge mapesa pvaha, nde watru etswani. Sha ntsina uleme wa udja pvanu ndje nduhushelezi za bo mdzadze Ambari. Na una mdzadze Farwata na Madame Sitou na ministre de la Santé. Nyi she imani shanyu ngisho ndahu. Shitrilwa madjani ngashirorwa. Sha ngapvo siku ngamdjo utrilwa mrohorwa nyinyi. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wana Komori ngamdjo udja mwiso mwema mrifai mheze ntsi. Heze baraka za Mngu ne mitrume ne mashehe ne malaika ne maswahaba. Assalamu alaikum. Yamnikeni udjamalifu. Wana Komori pvanu mli.